Добрый день, уважаемые гости, жители села. Вот и подходит к концу наш 2024 год. Много славных и добрых дел было сделано за это время. А сегодня нам всем предстоит быть свидетелями ещё одного важного события. Ведь именно сегодня мы открываем после капитального строительства фельдшерско-акушерский пункт, обустроенным всем необходимым. Это граница нового значимого этапа социальной жизни сельчан. Это огромная работа, ещё один шаг в развитии здравоохранения района, итог кропотливого труда большого числа людей, от строителей до медицинских работников и руководителей. Мы с вами стоим на пороге нового 2025 года, и самое главное пожелание для всех нас — это быть здоровыми, полными сил, энергии и позитивно смотреть на окружающий мир. В этот знаменательный день слово хочу для приветствия предоставить главе МО сельсовет Харикалинский Хайбулаеву Саадулле Магомедовичу. Ассаламу гӀалайкум, хириял тӀаде рачӀарал гьалбал, росдал жамагӀат, гӀисинал, чӀахӀиял, киналго. Жакъа нилъер буго рохалилаб къо, нилъеца рагьулеб буго нилъер фельдшерско-акушерский пункт, капитальный ремонтги гьабун, гьадин берцина, гьадин удобный, со всеми удобствами набора помещений буго нилъеца, нилъерго медицинаялъул хӀалтӀухъабиз кьолеб. Нилъер росдал жаниб нилъеца гӀемер-гӀемер хӀалтӀаби гьаруна, нухал гьаруна, клуб къачӀана, детский площадка гьабуна, машгид, мадраса, гӀемер хӀалтӀи гьабуна, ну, нилъее бищунго къваригӀунеб сфера росулъ бугеб, гьеб буго нилъер медицинское учреждение, медпункт, нилъер унтаразе дару кьезеги, нилъер давление бахарал херазеги, нилъер киназего гьезие сахлъиялда хадур ругел чагӀи руго нилъер медработникал. Гьединлъидал рекӀелъ къан букӀанин абизеги бегьула, гьал ясазе, нилъер хӀалтӀухъабазе цо достойный, берцина къачӀара условияги жаниб бугеб хӀалтӀи гьабизе. РецӀ Аллагьас, алхӀамдулиллагь, нилъее рес кьун БетӀергьан Аллагьас гьадинан хӀалтӀи гьабизе. Гьанже бокьун буго баркалла кьезе тӀоцебесеб иргаялда нилъерго главврач районной больницаялъул Расул Магомедовичасе. Гьадин проблема бугин, Расул Магомедович, гьадин хӀалтӀи гьабизе бокьун бугин, гьалъие нижее кумек гьабиларищин аскӀове вараго. Честно говоря, помещениеги цебе букӀараги, второй этажалъ букӀана, нужеда лъала. Нилъер основной гьанир рачӀун чагӀи рукӀуна унтарал, гьанже чӀахӀи чагӀи, абу лъодухъ тӀаде рахун лъуре тӀаде лъугьинаризе гъоркье ине, не каждому бокьарасухъ бажарулари. Гьанже гъоле гӀодов чӀунги нилъер чӀахӀи руччабазеги, чӀахӀи чагӀазеги. Расул Магомедович вачӀана, валагьана, гьанже хорошо абун нахъе ана. Гьанже гьабиладайин, гьабиларадайин сомнение букӀана, но хадуб гьабуна, кумекги гьабуна. Баркалла кьезе бокьун буго гьединго нилъер ва Минздравалдуге, АхӀмадие, нилъер отдел капитального строительствалъул замначальника отдела вуго, гьесги нилъее кӀудияб кумек гьабуна, нилъерго глава района Нурмагомед Махсудгаджиевич, гьесиеги баркалла буго, нилъееги районалда чанги батӀи росу буго, чанги гӀемер росу буго, нилъер 2 кӀудиеги, нилъер 10 кӀудиеги, дагьаги нуждаться гьарулел ругеги, но всё равно нилъее медпункт рагьиялъе кӀудияб кумек гьабуна гьес. Гьанже нилъер росда тӀаса гьадин рохалил мероприятиял тӀаса унгеги, нилъ кидаго гьадин рохалида, гьадин мероприятие данделъизе хъван батаги, гӀемерлъаги нилъер гьадин рагьулел учреждениялги, нилъерги гьадин социальный объекталги. Нилъерго росдал жамагӀаталъе гьаб хӀалтӀи гьабулеб мехалда кӀвахӀаллъи гьабуращиназе, кумек гьабуращин нилъер лъала, гӀемер кумек гьабуралги руго гьаниб. Аллагь разилъаги киназдасаго, Аллагьас сахлъи кьеги. Слово для поздравлений предоставляется председателю собрания МР «Хунзахский район» Гаджиеву Магомеду Гаджиевичу. Ассаламу гӀалайкум. ХӀарибал росдал жамагӀат, хӀурматиял гьанир рачӀарал кӀудиял, гьитӀинал. Гьаб росулъ цӀа берцина пунктги гьабун, жаниб жо щвечӀоха, гордухъа халарахъ лъикӀ гьабун буго. Нилъее бищун къваригӀунеб жогоха. Заманалъ лъалъел кӀудиял рукӀуна, гьитӀинал рукӀуна, унтилиги больницалде кколарчи хутӀулар нилъер. Особенно гьаб ахиризанлъ, гьелги гӀемерлъун руго гриппалили, пандемиялъун, гьеб бакӀалда бищун цебе обращаться гьавула нилъ росулъе. Гьеб бакӀалда чанги чи вукӀуна, сагӀатил гьадина, гьадина условий щай гурин, цони медсестра гьечӀицин вуго росай. Тем более, гьадина росулъ, гьадин берцин гьаб рагьизе кумек гьоролъухъ. Тем более, жо СагӀадуллаго цӀакъ оперативный чи. СагӀадуллаго цо преимуществого, жамагӀаталъги поддержать гьавула, нужер эхехун ругезги поддержать гьавула. Гъозул поддержка винчӀун асулаго лъугьунарун. Гьанир росулъ батил гӀемер кӀудиял жамагӀат. Нужер лъикӀа гӀолохъеро эхехун руги, гъоз гьавула асе поддержка. Гьадин берцинлъи, нуж район боцӀа щвахали ГӀумарида квеша унге, ГӀумар нижеца второе место толаха, асдаса хадув за оперативный гьол хӀалтӀул район другой главазул. Кидаго сагӀат нужер первое место хӀалтӀул чиги гьев, гьедина нужее гьедина гьев щвеласа, нужги гьас разиру инкола. Аллагьас нужер гьолде баркат лъезайги, гьадин лъикӀ-лъикӀ мероприятиеде ниж-нижги рачӀина, гьеб чи кканчӀогон. Так что нилъ унтугеги, гьениб ккугеги, нух ккарахъала, гьаниб гьалатизе гьазиги, персоналлъи сахлъиги кьеги гьезие, махщелги цӀикӀкӀаги гьесул, гьолда баркатги лъезеги. Нужее киназеги баркала. Люди в белых халатах, низко вам поклониться хочу, поётся из известной песни. И мы действительно низко кланяемся перед всеми медработниками, которые первыми приходят к нам на помощь, когда в дом стучится беда. И об этом не понаслышке знает наш главный врач. Слово главному врачу ГБО РД Хунзахский ЦРБ Абдуллаеву Расулу Магомедовичу. Ассаламу алейкум. Добрый день, дорогие жители селения Арикуло, гости, приглашённые. Сегодня на самом деле знаменательный день не только для харикулинцев, а и в целом для системы здравоохранения нашего района. Такие объекты у нас, слава богу, увеличиваются с каждым годом, и, надеюсь, будет продолжаться такая работа по укреплению первичного звена здравоохранения. Вы все знаете, что есть президентская программа, которую Владимир Владимирович продлил до 30-го года, национальный проект здравоохранения. В этом проекте есть первостепенная задача модернизации первичного звена, то бишь село, сельское здравоохранение и доступность. Без укрепления материально-технической базы, без обеспечения оборудования, инструментария и так далее, работа наших прекрасных медработников нашего района, это не бывает полноценной. Вот эта программа, которая по всей России работает, особое внимание уделяет для воплощения этой программы, для всех задач, в первую очередь, конечно, глава нашей республики Меликов Сергей Алимович, правительство и наше родное Министерство здравоохранения. Это всё контролируется, не то что контролируется, обеспечивается. Те программы, которые запланированы, они идут степенно, по плану, и в нашем районе не исключение. Вся эта работа, которая делается, это делается на самом деле для доступности профессиональной, качественной работы наших медицинских работников. Прежде чем поблагодарить тех ребят, которые участвовали в этом открытии и ремонте, продвижении этого планирования, я бы хотел, конечно, в первую очередь сказать спасибо нашим коллегам, которые здесь работают. Прекрасные коллеги, профессиональные, доступные и, честно говоря, с человеческим сердцем открытым. Они идут на помощь, и когда вы обращаетесь, и когда они к вам идут на вызов. Им огромная благодарность. В работе, вот, Садулла Магомедович здесь напомнил, когда мы его, конечно, это его было предложение, без... Глава знает все проблемы села. И Садулла Магомедович обратился, знал, что есть такая программа обеспечения и планирования там строительства, капитального ремонта. И он обратился: «Давай, говорит, мы посмотрим с тобой вот такой вариант». А вариант, который был вот по этой крутой лестнице подниматься с ребёнком грудным, самим, здесь же тоже есть люди пожилого возраста, да и больному человеку подниматься особо неудобств не составляло. Ну, мы с ним решили, что продвинут вот этот вопрос капитального ремонта и, самое главное, перехода на первый этаж. Это все благодаря, конечно, Саадуллу Магомедовичу, его инициатива, его просьбы, его подход к решению социальных вопросов на селе. Это помогло более оперативно все эти вопросы решить. И это я не боюсь этих слов. Единственный глава, который... Мы много делаем ремонта по району, и строим, и модульные ФАПы ставим. И это человек, который ни разу не сказал: «Расул, нужна твоя помощь». Он сам, без никаких других проблем. В некоторых селах, да, бывают проблемы, мучают вопросами, приходилось часто ездить. Я здесь два раза был, и Саадулла Магомедович вместе с его командой села. Огромное спасибо, Саадулла Магомедович, за такой подход к работе и отношение к системе здравоохранения, и благодарность вашему жамаату, тем ребятам, которые вам помогали и в дальнейшем будут помогать. И надеюсь, что те усилия, те затраты, наверное, какую-то часть и здоровья потерял Саадулла Магомедович здесь. Я думаю, это все восстановится благодаря такому прекрасному объекту, который мы сегодня открываем. Уважаемые айкулинцы, уважаемые гости, мы завершаем этот год с пожеланиями здоровья, самое главное. Пусть наступающий Новый год будет благодатным, баракатным и, самое главное, без потерь. Чтобы радости, пусть они даже будут мелкие радости, каждый день пусть вас радуют. Радуют ваших близких. Берегите старшее поколение, уважайте, цените рабочее поколение и, самое главное, воспитывайте подрастающее поколение. Пусть они станут докторами, пусть они станут учителями. Главное, чтобы из него человек вышел. Я вас всех благодарю и особенно хочу сказать, Садулла, сегодня ты нам сделал очередной праздник. Баркалла тебе огромное. Это все, и здесь Магомед Гаджиевич отметил, вот такой позитивный руководитель, когда есть на селе, поселении, сельском поселении, тогда работа хочется и помогать, и хочется благодарить, и самое главное, работа будет идти. Будьте уверены. Вам всем спасибо, с праздником, кинадор. Слово для поздравления предоставляется главе МО Уздалазейский Исаеву Омару Магомедовичу. Салам алейкум, хӀарисал жамагӀат, тӀорез гьалбал. На самом деле, Саадул Магомедович хӀарисида лъалев вукӀарав, хӀарисида кӀугӀурав, цев вукӀарав Саадул Магомедович гуро. Уже лъабабилеб срокалда главаги вачӀунев, гӀезегӀан опытги бугеб, гӀезегӀан махщелги бугеб батӀияв Саадул Магомедович вуго. Нужеца гьесие поддержка гьабизе ккола, гьесул гьабулеб хӀалтӀул кумек гьабизе ккола, кумек гьабизе кӀоларев чияс квалквал гьабичӀониги хӀалтӀизе тезе ккола. Да, на самом деле, Расул Гъанчис абуна, Генгачис абуна, начиная с документа, гьаб ФАП гьабизе гӀемер къоги бихьана, гӀемер хӀалтӀиги гьабуна, гӀезан-гӀезан программа буго, риччара гӀезан хӀалтӀи буго жакъа республикалда гьарулел, гъоб гьабулеб хӀалтӀи щвезе ккани, нилъер росулъ ккани, гъолдасан гьаризе кколеб хӀалтӀи гьаризе гӀезан чияс бажаруларо. Саадулла, кьеги дуе чорхое сахлъи, къуват, рохун таги дур семья, хӀарисал жамагӀатги дудаса рохун хутӀаги, мун гьаздасаги вохаги, гьабулеб баракат лъеги. Расул Магомедович, дуеги баркалла, на самом деле, мун районалде вачӀарас нахъе гьелъер ремонтазе, гьарулел хӀалтӀабазе зан поддержкаги гьабуна, чан хасруани къваралги тӀубала бокьараб поддержка гьабула, гьабулеб жеги нахъе гьабулеб лъикӀ къуват кьеги. Нужер гьаб больница, пункт, гӀезан лъикӀаб берцинаб пунктги буго, гьанир жанир гӀадамал рачӀине кколаре, сахлъи кьеги нужее. Нагагь рачӀине кканани, лечение гьабизе, гьезие уход гьабизе, хӀалтӀухъ гьабизе къуват кьеги, сахлъи кьеги. Баркалла. Как видите, сегодня счастливы и радуются этому событию все. Но больше всех этому событию радуются для тех, кого был построен этот храм, храм медицины, жителей села. От всех жителей села слово предоставляется Баталову Загиду Баталовичу. Салам алейкум, гьадин рачӀарал гьалбал, жамагӀат. Жакъа нилъер бугоха рохалил къо буго. Жакъа нилъее рагьулеб буго. Аллагьас гьанир жаниб лъикӀ хӀалтӀизе хъванги батаги, Аллагьас гьанир унтун тӀаде гьанир рачӀине хъванги батаги, яги нилъее рагьулеб кинабго жоялъ санагӀалъ бугеб пункт рагьулеб буго нилъее. Гьаб кинабго рецц Аллагьасе буго, алхӀамдулиллагь, шукур. Оце Путинас бахъара, республикалъул бетӀерасаса, районалъул бетӀерасаса, гьаниб гьабсагӀат жаниб нилъеда аскӀов вугев районалъул главврач Расул, собраниялъул председатель МухӀаммад, киназулго буго гьалда гьоркьоб заслуга. Киназулго буго. Кинабго гъоб, кинабго бугеб мехалъ, нилъеца, ва дихъа абичӀогон хутӀана гьабсагӀаталъ жаниб росдал бетӀер Садуллаги. Садуллайица основной гъоб бихьизабиги кинабго цоцазда кьеги бигьаяб жо буго гъоб. Ну гъоб хӀалтӀи гьабизеги гъолда хадур рекераз кканани, гьаб заманалъ цӀакъ захӀматаб жо буго. Садуллайица тӀубазабун иш. Молодец, Аллагь разилъаги, цӀалъиялда хутӀаги. Жакъа халая нилъеца, жакъа нилъер хӀукуматалда рагъ буго ин. Рагъ буго нилъер хӀукуматалда, нилъер гӀолохъаби руго рагъулел. Жакъа гьадинги, гьал нухал гьариги, гьаниб нухал гьаруна, цоги-цоги, кибго районалда жаниб гьарулел руго. Жакъа нилъеда гьеб рагъул дожо лъазе толей гьечӀо. Буго, пенсияги кьолеб буго, гьадин жал гьарулелги руго, кинабго гьабулеб буго. Ну, нилъер шукруги дагь цӀикӀкӀун букӀин ккеларищ Аллагьасеги, кинабго гьабулеб гьазул гъозолги къимат гьабизе ккола нилъеца. Я Аллагьас халъиялда хутӀаги. Ав Расул главврачлъун гьалъай вачӀаравго, дида рагӀанаха, гьаниве вачӀун, Садуллайицаги абун батиларищха? Гьаб бакӀалда цӀа хеха хӀалтӀи гьабун, Расул, гьаб ремонт гьабизеги, гьалъие дожо гьабизеги. Нужедаса Аллагь разилъаги. Я Аллагь, нужер гьабулеб хӀалтӀулъ бергьенлъаби щваги нужее, сахлъиялда таги нуж, киналго сахлъиялда хутӀаги. Я Аллагь, гьанир ругелги, гьал нижер гьаниб хӀалтӀулел медицинский хӀалтӀухъаби, гьал ясал, гьал ниж азаса разиялги руго, хӀалтӀи гьабула, лъикӀ гьабула, кидаго сверулеги, жоялиги рукӀуна. Я Аллагь, гьалги гьанир жаниб лъикӀ хӀалтӀизе хъван батаги, киналго жодор-жодор бакӀалда лъикӀ хӀалтӀизе хъван батаги, чербитӀун таги, аб рагъ кьалин лъие тӀаса Аллагьас босаги гьекко. Сахлъиялда хутӀа. Поделиться с нашей радостью к нам пришли и наши самые маленькие жители села. Им предоставляется слово. Лили туда почёт, поколение и важней. Жизнь спасает медработник, лечит он простых людей. Я желаю вам здоровья, крепких нервов, много сил, счастья, нет слова, удачи и терпения без границ. Работа медика. Работа медика всегда была и есть в почёте. Благодарю вас за то, что людям вы даёте. Хотела пожелать всем вам здоровья и счастья. Пусть будет небо голубым и все решаются задачи. Слово для награждения Саду Магомедовичу. Гьанже, конечно, гьадинаб хӀалтӀи лъугьараб мехалъ, гьанже Аллагь разилъагин, баркалин, гьанже баркалла кьолеги рукӀуна, абизеги абул, бицинеги бицун, но всё равно цо гьитӀина кагътидас рохули, ниж-нижги дунги вохула, дир хӀалтӀи отмечать гьабураб мехалъ, гьанже цо памятный букӀинеха, цо благодарственный письмаби руго, нилъерго жамагӀаталъул рахъалъан, администрациялъул рахъалъан, нилъее хӀалтӀиги гьабура, нилъее кумекги гьабура. Киян гьитӀин рукӀаниги отметить гьабизе бокьула, бокьун буго гьани хӀалтӀуда гъорлъ участие гьабуразеги, гьанже нилъее кумек гьабуразеги, цо благодарственный письмоялсан, гьелъул рахъалсан цо гьел жал кьезе. Благодарность выражается главному врачу ГБУ РД Хунзахский ЦРБ Абдуллаев Расул Магомедович за оказанную помощь в проведении капитального ремонта сельского фельдшерского пункта в селении Харитово и содействии в формировании комфортных условий в сельском поселении. Благодарственное письмо и сувенирный, гьанже чанар къватӀив вахъараго, цо киян арзавуниги, зарядка. Благодарна Сулейманов Ахмеду Магомедовичу, заместителю директора ГКУ РД, дирекции развития сети объектов здравоохранения Республики Дагестан. Бищун кӀудияб баркала буго гьаниб гьаб подрядный организациялъул руководитель дирго гьудул ХӀайбула. Гьабуна смета гьабулеб заманаялъги хӀалтӀи лъала киназдаго, лишь бы гьабунищин абун цо сметаялъе гьабула хӀалтӀи, хӀалтӀи гьабизе жанир рачӀараб мехалалъ, ясалги ахӀана, бищунго Мансур гьечӀо гьанив жанив, Мансурица лъазабуна, гьадал ясазе къваригӀараб хӀалалъ гурани, дуца батӀи къагӀидаялъ гьанив жанир ремонт гьабиларин абун. Мансур щвел тӀадвачӀаса лъачӀун росулъ руччалъала, Мансурица абураб жо кьуризе бегьуларо. Гьеб мехалъ кӀанцӀизе ресги букӀинчӀо кинниги, эл ясалила дукь хӀинкъулел дуда гьединан абизе, жинца абулев вугил дуда къваригӀараб хӀалалъ гьабе. Гьанже смета хисизабизе ккола, гьанже гъоб бугеб суммалда уложиться гьабизе ккола, гӀемераб хӀалтӀи гьаруна, ахӀана цӀийисанго гъозул технадзорги, хӀалтӀиги гьабуна, гьелъие кӀудияб кумек дие ГӀумарицаги гьабуна, эхеде вачӀарго организовать гьабизе. И гьев ХӀайбулаяцаги кӀудияб кумекги гьабуна, гьаб лъугьараб гьадинаб берцинаб къагӀидаялъ гьаб кинабго жо гьабурав чи нилъер ХӀайбула вуго, ХӀайбулаял хӀалтӀухъацаги. Выражается благодарность Алигалбацову Хайбулле Абдурахмановичу, генеральному директору ООО «Доверие», за добросовестное качество работы, за профессиональный подход и своевременно завершённый капитальный ремонт зданий сельского фельдшерско-акушерского пункта в селении Хариколо. Умар. Низкий вам поклонин абун, ясал, нужедаса рази гури, нилъер росу жамагӀатги гьечӀо. Нужее баркала буго, Аллагь разилъаги, бокьун бугел ясазеги цо-цо благодарственное письмо кьезе, гьаб цӀийи кабинетал жидерго жаниран рукӀин, гьалги хадур гӀемерлъаги гьазул. Выражается благодарность заведующей ФАП селения Хариколо, Хунзахский район, Хайбулаева Патимат Магомедовна. Зубаирова Гулиза Магомедовна, Забирова Гулиза Магомедовна. Гьанже нилъер гӀемераб замана гьаниб хӀалтӀулеги техработник техническийго, азул нилъер Кадирагаева ПатӀимат. Жидерго гьаб жаниса бакӀ гьабун гуриги, ПатӀиматица гьаб къватӀиса гӀебедиги гьабулебщинаб гьединлъиги порядокги букӀун гьабулеб. Дида лъалеб мехалъ нахъе ПатӀимат хӀалтӀилан ятун, ПатӀимат. Кадирагаева ПатӀимат. Баракатуги атаги. Гьаниб нилъер хӀалтӀи гьабулеб заманалъ Магомед Гаджиевичасги отметить гьабун, нилъер жамагӀатил цӀакъ сплочённый жамагӀат бугила, щиб хӀалтӀи гьабулеб бугониги, активный къагӀидаялъ, сундуго гъорлъ журан рукӀунин абун, рукӀинеги рукӀун, на самом деле, кутакалда дун разиги, гьанже гьедин чагӀи руго. Нилъер жамагӀат гьедаса нечараб гуро, гьедаса рази гурен, къодир хӀалтӀуде вачӀаралдаса нахъе лъугьинчӀо, щиб хӀалтӀи гьабулеб бугониги, цӀакъ активный къагӀидаялъ нилъеда жамагӀатал гъоркь журан, щиб просьба бугониги, момент выполнить, исполнить гьабула эзеб. Бокьун буго нилъее благодарность кьезе гьаниб за спонсорскую помощь в предоставлении необходимой мебели для полного функционирования фельдшерско-акушерского пункта после капремонта. Благодарность выражается Гунашеву Ражбудину Магомедовичу. Дир кобо хъватал жив бищунго кӀудияб кумек гьабурав чи вукӀана Сулейман гьаб бакӀалда хӀалтӀи гьабулеб мехалъ, бокьун буго цо Сулейманиеги, цо кин гьитӀин вукӀаниги гьадин цо. Баркалла буго. Гьанже лента къотӀилалда ахирисеб ГӀабдуллае рагӀи кьела, цо дугӀаги гьабила ГӀабдуллаца нилъее. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Киназдаго баркула тӀаде щвараб рузман къо. Аллагьас гьаб рузман къо баракат-рахӀматгун тӀаде бачӀаралъун гьабеги нилъее. Нилъер киназдаго лъала гьанже нилъер исана соналда жаниб дида лъалеб нухал гьаруна, пункт рагьана, канализация гьабуна, лъел проблемаби гьаруна, токалъул проблемаби гьаруна, определённый проблемаби кинабго жо рекъарищизабуна исан дид лъалегӀан замана. Нилъее жакъа кьурал нигӀматазе шукру гьабизе Аллагьас нилъее кумек-тавфикъ гьабеги. Нилъеца гьанчи дугӀа гьабила, кинацаго амин абиха. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على الفاتحة. Настал волнующий и торжественный момент открытия нового фельдшерского акушерского пункта. Почётное право открыть новое здание предоставляется главе Хайбулаеву Саадулле Магомедовичу, Гаджиеву Магомеду Гаджиевичу и Расулу Магомедовичу.